Maiteípa, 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 mba'éichapa pene ko'ẽjoaite enterovetéva, fína kóina oguahẽvo ko'etĩ, ñapesãivo kuarahy, amopu'ã che ka'yva ha poromomaitei enterovetévape, péva ha'e ñande programa hérava hína. Ka'ay ha torã, hermano-kuéra, Rubén Emilio Vázquez ha ko abrazo rompe espalda reheve ñañepyrũ jeýma poroañuãmbaite enterovete ha jagueketa pende rovasa enterovetévape ryke'ykuéra Yahshua HaMashiach rérape ha jaha jeýma hese ñane rembiapo ko estudiaragua. Fran Itapúa Paraguáipe Congregación Remanente de Israel ha'etéma hína péicha ápe jaha hese jaikũmbýramo ko kuaapyrã jehaipyre Apóstol Pablo ojapo va'ekue Efesioguakuérape. Ñakontinua hína ñane rembiapo versículo tras versículo, ko este día jaikéma edición número 146 ryke'ykuéra, capítulo 4, verso 31, amo autoréma jaháina lo mitã. Ha'etéma hína, péicha jaha hese ryke'ykuéra, aguyjéke peimeháre chendive ára ha ára japysakápe, avei pembou haguére pene mensajito jehaipyre'ikuéra, pene ñehendurã audio, Ha péicha ñañombohovái, jaha ombe'ekatu aguyje Roe Sergio japoreko tembiapo hemyapesãiháre avei Radio WhatsApp rupive ha avei Facebook ha YouTube g̃uarã ejapo pe ta'anga rechamyi'i. Ha péicha hína, iporã jajotopapaite jeýma ryke'ykuéra, jaha rei hese. Péicha kóa ko jaguepermiti aja guive ja ko semánape jaity jeýma hese. Jahechami mba'éiko ñande maiteimi ñande rapicha ñanerendúva hína paraguayos, hermanos paraguayos camionero, Chile, ha, naimi, jareko oyente España, saludo avei, rompe espalda memete ko'ãme g̃uarã. Argentina, oĩetéma, óva Argentina ñande Ñane ñemomaiteimína. Ha péicha og̃uahẽha peve ñane ñane programa hína ryke'ykuéra. Ontendea guive oĩva tetãme taha'e ha'éva tetãme ontendea guive guarani ka'ay ha torápe hendu hína. Péicha hína jaha hese. Cuesta mucho una persona que está 20 años, 30 años en una religión, he'i, que pueda entender así nomás el misterio de quién es el Padre, de quién es el Hijo y de quién es el Espíritu. Ya no es mango los misterios, pea. Sino que, bueno, para la persona que, oĩ porã, y razón, 20 años, 30 años ande siempre jerovia la misma cosa, ya de repente hendu ko'ãgo disparatáta oĩ ndéve, pero eñatende la versículo bíblico. Ha ndaha'evéima misterio porque eikuaa, eikuaa mávapa la el Padre, mávapa la el Hijo ha mba'épa la Espíritu Santo, ya ndaipóri misterio ahí. Opa pe púntope. O sea, se, ahí terminó la historia de la, de, el famoso misterio de la Trinidad, ¿no? El Padre es uno, el Hijo es otro, su Hijo. O sea, no son la misma persona. Ha la Espíritu Santo ti poder, ha upépe ndaipóri la tres uno, tres personas ha uno solo allá. Y bueno, este okontinua nde hína lo mitã pea. No, pues siempre ha'e, la ñahendu iku'águi rei mba'e guatamína ñaime ciento, edición número 146 ñaime, 146. Edición número 146 ñaime hína, lo mitã ohendu 145 mba'e. Ha el resto, ha upéva la algunos ya las pinta pe algo oñe'ẽ jey la misma cosa jey he'íta hína he'i. ¿Por qué? Porque ya explicámante arã vove ñande oyentekuéra, ñande aty ya, ya colgado vove. Eh. Ha la péicha ajapo che chupekuéra explicapárõ en privado ha la programa-pe ndajapi la pregunta'ikuéra umíva py marã ñaporanduvéima oĩ algo. No respondéi oĩ. Eh, ha'ekuéra oipota osẽrã la programa-pe la pregunta. Eh, jahechami. Nos encontramos en Éxodo capítulo 3 acerca de la zarza, todo el contexto que habla de un espíritu. He'i. Apa jaexplikáma gui. Ndaipóri. Ah, va, va peteĩ No sé, ya, no sé, no me mandan las versiones tampoco. No sé de qué versión, hay que mirar realmente. Es preocupante. Si hay una versión que está hablando de eso, una versión bíblica, es tremendo será. No, y puede ser, mba'éreta. Cada más que ya es lo mitad falsificada, de ya potan de. Con que la Constitución Nacional será a lo mitad o agregar su versículo. Va, en He'i lo mitad. Va, ese puede explicar. Ramoiteo ya ni reunión ha olee lo mitad la pe género kuéra rehegua allá. Igualdad de género. Que la Constitución moĩha pe tu ya olee mi la original la será. Había sido pues ni una parte no ñe'ẽ la pa lo mitad de moncatra sube. Guatamina sea. En la Constitución Nacional lo mitad ojapo hína. Pa gua'úpe opo pytareía. A la Biblia tú lo están jugando más ese. Como si fuera que, qué sé yo, es una historieta. O déjate joder, o sea. Si sea la pesa he'i la ay, la ñepyrũ la che indio y alto. Biblia lo mitad, o sea, a la evatamina ve Constitución Nacional jepe no fragua lo mitad a la Biblia tú o surgió ve alguna religión, algún, qué sé yo, le engañó un demonio, he'íta, yo soy inspirado, nambre oñepyrũ oscribí. Revelaciones ha oscribí la Biblia, ha upépe ya. No sé, o sea, no sé qué versión fue, pero este o habrá sido una mala interpretación de otra cosa. Se parece siempre ella lee tal cosa, tal versión, tal vez, tal versión. Pues eso pe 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 pillado. Pero ñande oña responde la pregunta allá. Ha naipori legalmente no tiene nada que ver esa zarza con la revelación del Espíritu Santo ahí como tercera persona ni nada que ver. Según no hay nada que ver. Bueno, otro. Bueno, pues allá, ya estamos 31, pues eso. ¿Cuál puede ser el motivo de amargura? ¿Cuál puede ser el motivo de amargura? 4 Yequemina Efesios, ya a mí. Digo ya poco, pues de Biblia, Juan, te opytar acá. Efesios, ñande 4:31 ve ya vio. Quítense de vosotros toda amargura, enojo, ira, gritería y maledicencia y toda malicia. ¿Qué puede causar la amargura? De barro. Uno, la amargura de conocer la Yahweh, uno yuca. Cualquier cosa donde afectada, angas apenas de pu'akavéita, sean de como hay fuerza de vencer jamás, o de entristece. La amargura no me tristeza ando paya. Oye, oye, mbohapóva upépe ha oĩna, anga, ka oñantoja chupe, heñói jepi hína. Ah, nde reho reiko upéipi ha sapy'aiténte ha'ete la evy'a un ratomi ha. Upéi jaepensa jeýma oĩ algo peteĩ sensación, peteĩ espíritu echa oĩ nde pype ha nanembovy'ái, nentristece, nequebranta, nembosuspira, echivupa che, ha ejaireapa, nepresionpántema. Ha péa, péa ijetu'u porque péa ndekueráiramo ou la depresión, compañero. La depresión katu, katu todos los días oĩ, ndaha'éi la sapy'ánte. La depresión, pa peteĩ tristeza, amargura todos los días. Ndéi mba'evete oĩ. Oye, ne oprimi, ne entristece, ndaigústoi nde, ndahéi nde mba'eve, nde ndedisfrutái, nde reínte. Ha'ete nde ya mba'e, mba'e, nde la marãpa eikosevéma oĩ. Ha upe rapykuéri oĩma nde la oñe'ẽmimíva nde la nde apytu'ũme. La depresión hína peteĩ tape oipurúva pe demonio'ikuéra ikatu hag̃uáicha nde. Claro, ikatúramo marã ma vivisevéma, como si fuera nde ndevaléi mba'everã, nde peteĩ so'o pedazo ikoreíntema. Entonces, mba'e la oproducía péa? Ya. Y heta mba'e ko ñande rekovépe ojejapo ñanderehe, ha heta mba'e ñande jajapo va'ekue, nañekonoséi la jaguépe. Ha ndajajeruréi perdón, ha umíva umi mba'e oñemoapokytã ñande rekovépe. Oru la consecuencia. Quizá ojejapo peteĩ aborto, Quizá ojeho ojejapo peteĩ pajesérope peteĩ trabajito'i nde rapicha cóntrape. Quizá ñelanza palabra de maldición alguno cóntrape. Mba'e ndohói omano, mba'éko ta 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 de golpe ou omano allá nde epyta con la culpabilidad. Hay tantas cosas, verdad? Ha upéi eñesenti incapaz ndaikatúi esoluciona mba'eve, nandepu'akavéi mba'evére, ojevolea vaipa nde. Mba'ére upéva? Porque algo, algo hay que hiciste que no agradó allágui y nunca pediste perdón. Ese uno, eso uno de los puntos. Che ndaha'éi aju ajapo peẽme ápe peteĩ trabajo de psicología hína mba'e, che ajapónte peteĩ historial'i, como la pregunta ápe aje. O puede ser, otro motivo puede ser en tu infancia, ehasa asy hetaiterei ojehuga nderehe, ha pe persona nde ekonfiave va'ekue oabusa nderehe, ndeviola, nembyepoti, nde, nde, nde defrauda, omarka nde la nde vida en maldición, ha ndaikatúi esupera ha upéva todos los días epensa upéva nde, nde eri. Que Yahweh tenga misericordia de ti. Que Yahweh haga resplandecer su rostro sobre ti, será, amigo, amiga. Y que Él pueda consolar tu dolor y que Él te pueda traer esa sanidad que tenés. Quizás querés perdonar y no estás pudiendo, ndaikatúi. Ndaijái nde eodia ereko rencor ojapo vaietei nde ehuguapa nde neviola nde mbyepoti odestrui nde la ne infancia. Pero neremanói pépe reime vivo. Pero ani remanóti, nde neremanomo'ãi. Nde nerenaséi emano hag̃ua péicha ha eiko hag̃ua péicha taravéicha lo mitã pyvýpe humillado. No. En el nombre de Yahshua HaMashiach nde rehendúva hína ko audio. Epáyta ñande epensa recalcula. Esẽta ñande upe estado-gui en el nombre de Yahshua HaMashiach porque ndéve g̃uarã ko'águi oĩ cosa iporã, oĩ peteĩ tape porã, oĩ camino de bendición, oĩ camino de esperanza. Ahecha ndéve g̃uarã camino de gozo, de felicidad rehe. Ay, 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 mamína. Ahecha ndéve g̃uarã upe tape ijyvotýva. Esẽma ñande upe tape vai ñoatĩgua morĩkuágui, upe tujukua ne rokuágui, esẽma ñande upe sepultura-gui. En el nombre de Yahshua HaMashiach, nde neremanói vida nemanomo'ãi. La nde vida ovaletei delante del Padre ha oipurúta tuichaháicha. Upe nde eréva ndikatumo'ãi, ndikatuvéima oforma che familia, che ya aĩma destruido, che ya aĩma acabado, aĩma acabada, che ya aikomi. No, mentira, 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 oĩ posibilidad. Todo se puede, todo se puede en el nombre de Yahshua HaMashiach. Yahweh ipoderosoitei, ha'e ningo omoheñói y pe desierto-pe. Ha'éngo itakuágui onuhẽka nde y, oity nde pan amo araikuágui lo mitãme, cuarenta años péicha oreko ipueblo-pe. Ha mba'e piko la nde ñemopu'ã, ndaha'éi chupe mba'evete nde ejeroviánte arã hese. Nde valetei chupe g̃uarã hína. Ndaha'éi nde peteĩ porquería, ndaha'éi piltrafa. No, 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 ndaha'éi trapo lavador mavave mba'e, no. Og̃uahẽma, ome'ẽma, epáy marã ijetyvyro. Ko'ág̃a peẽntema, ápe opa nde la nde tristeza, la ne agonía, la ne amargura. En el nombre de Yahshua HaMashiach. Entéro mba'e vai ojejapo va'ekue nde rehe, ojehai va'ekue nde rehe, ojehuga va'ekue nde rehe, oje'e va'ekue nde rehe, ojepai va'ekue maldición, ojepohýi va'ekue nde rehe, nde viola va'ekue hikuái, nde mbyepoti, nde jahéi va'ekue, ko'ág̃a ikueráta, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Poder del Espíritu, poder de Yahweh, poder del Espíritu, poder, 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 poder de sanidad, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Yahweh oreko peteĩ poder, pe Espíritu Santo rupive. Nde abrasa Yahweh, ha ita'ýra Yahshua HaMashiach mokõive ha nembojerovia. Nde rupi nemboroĩchichĩ, ha he'i nde ome'ẽma nde che ra'y. He'i nde Yahshua HaMashiach, che nde rehe amano va'ekue, ikatu hag̃uáicha nde resẽ ko situación-gui, nde reikatúta resẽ. Ko'ág̃agui okambiáta la nde vida. Eroviáke ko'ã promesa, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Epu'ã ejetyvyro. Opa amargura, opa raíz de amargura, de tristeza, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Recibe, errecibi ko palabra de bendición, de sanidad del alma, ko este día ára ojapo aína Yahweh nde rekovépe. Ekambiáta la nde vida, anivéma repensa umi umi mba'ére. Epensa ko'ã posibilidad ipyahúva ojeavríta nde tape potĩ porã ha ojeavríta nde oportunidad de vida. Eh? Evivi la nde vida ko'ág̃a ovaleháicha, como hijo de Yahweh, como hija de Yahweh. Ani revivíti peteĩ persona despreciáicha. Nde rejehayhúva'erã, oĩ nde rayhúva, oĩ nde valoráva, eñatendéke, ejehesape'áke, evaloráke upéva. Eh? Ani pe ojejapo haguére nde yma ojejehuguapa haguére nde rehe oje'e haguére nde mba'e ivaíva nde neimo'ã mavavéma nanderayhuvéi nahániri. Ko'ág̃a opáta upéva. Ndaha'éi péicha hína. Enemigo ja operdéma. Eh? Nde resẽta de nuevo, renacéta ñande de nuevo. Eñarrepentipaite entéro mba'e. Eperdona, ejapi perdón umi nde desgraciadakue ári. Ha ejure Yahweh-pe tombopyahu nde nde rekove en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ikatúramo ejebautisa en el nombre de Yahshua HaMashiach, recibí la Espíritu Santo. Ehendu ko'ã prédica, elee la Biblia. Ha oĩ ndéve g̃uarã tape porã, oĩ ndéve g̃uarã esperanza. Ja voime omongu'éma, oñepyrũma omongu'e heta mba'e, oñepyrũma omongu'e persona, oñepyrũma omongu'e puerta, okẽ, oabríma hína, oñepyrũma omongu'e situaciones ikatu hag̃uáicha nde rerovia ha rehecha la grandeza, el poder de Yahweh, nde rayhuha ha mba'eichaitépa itavyete nderehe ha okambiátaha la nde vida. Errecibi vea ko palabra ko tedia ára. Amén. Bueno. Eh, otro. Mm. Otra, pea, pea ko'ag̃aite ajapo va'ekuéicha. La causa de amargura y cómo salir de ella. Angete ajapo peteĩ oración de ministración, rehendu pea. Rehendu pea, ha ejerovia. Tenés fe, esperanza que todo va a cambiar. Nueva criatura nde. Ejerovia mbarete jaguére eñarrepenti de corazón entero mba'e. Ha ejere jaguépe tombou ita'ýra Yahshua nde vida-pe. Ne maestrorã, ne mesíarã, ne masíarã, eh, nde salvadorrã. Eñaprende hatã jaguére ha ita'ýrare ha ipalábrare. Ejebautizamína Yahshua rérape eroviáiko nde ko mba'e. Eh, errecibíta la don del Espíritu Santo ha la sanidad. Eh, nde otro persona, ñe ko'ág̃a oĩcha añandukuaáma oúma ha ti cambio nde vida. Ahecháma oĩ mi cadena mía mi ñarrumbrepa ne ñapytĩmba hína pe ne ñeñapytĩsũmba nderehe ko'ág̃a mba'éicha peteĩ tata ou che compañero ombohyku mbirilín oho yvýpe. Aleluya! Péa ha'e hína. Gloria a Yahweh. Péicharã. Poder de Yahweh. Ay, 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 pe Espíritu Santo ombou Yahweh ha pe nde yugo ne opresiona kue pe tristeza. Okái che compañero. Hendy sununu. Eh, ha'éma umi ysypo de maldición ojelia nderehe okaipaite. Maimína cha. Uh! Libre, libre, libre hína nde ko'ág̃a en el nombre de Yahshua HaMashiach. Hay poder de Yahweh. Aleluya. Péa ha'e hína. Eh. Ág̃a ejelibera. Perdona, perdona, perdona. Sí, ha'éma hína. Japi perdón che irũ. No, ndaipóri ave arriero, ndaipóri ave kuña oñemombarete ne rasẽ en la presencia de Yahweh. Apoya tu cabecita en el hombro de Yahweh, en el hombro de Yahweh y de Yahshua. Llora tu pena, que Él te consolará en el nombre de Yahshua HaMashiach. Recibe consuelo. Vamos todavía. Hay vida. Hay vida, hay vida en Yahshua. Hay vida, hay vida en Yahshua. Hay vida, hay vida en Yahshua. Aleluya, vamos todavía. Mba'épe nde jachikáta hína. Ya ha'éma hína. Bárbaro, cha, añandumíte poder de Yahweh liberador, cha. Péa ndéve g̃uarã en el nombre de Yahshua HaMashiach. Che mopirĩmbaite, cha. Tremendo, glorioso Yahweh. Jeglorifikáke papá querido. Ko'ã persona ojapo ko'ã pregunta hína oseguía ko'ã estudio. Mamína hína yma guare oĩhasopa ikeresapáma pe ikorasõme pe iñapytu'ũme hína ra'e ko'ã ojejaheipa va'ekue hese umíva ko'ág̃a ojelibera. Okuera. Libérate de tu pasado en el nombre de Yahshua HaMashiach. Deja tu pasado. Eh. Hoy quiero decirte, querido amigo, que Yahshua te ama y te está llamando. Ábrele tu corazón y serás de él, tenlo por seguro y todo te irá bien. Aleluya. Gracias, Padre bendito. Mamína. Qué liberación oikóva hína ko'ág̃a. Aikuaa porã che pe añandu. Arrecibíta llamada, arrecibíta mensaje. Sí, vida nueva, tiempo nuevo será. Ay, ay, ay. Jepe ijetu'upa ndéve g̃uarã ome'ẽma. Ome'ẽma, ome'ẽma he'i jave. Basta ya. Ko'ág̃a che jyva ári jaikóta, ág̃a aikuaáta la poder, aikuaáta la milagro, ehecháta mba'éichapa la amor verdadero del Padre y del Hijo ha la poder del Espíritu Santo. Reñandúta hína, reñandúmava hína. Eh, aníke ko'águi resẽti ko'águi. Jajoseguíke pe ave. Qué bueno será, qué bueno, qué maravilloso Yahweh. Mm. Eres maravilloso, fuerte y poderoso, mi alma te glorifica, Yahweh. Aleluya, mamína che. Ay, ay, ay. Tremendo. Gracias, papá. Gracias, amado Yahweh. Toikuaa lo mitã la Yahweh orekoha poder, pe akotera orekoha poder, Yahweh. Ha toikuaa lo mitã ha tohendu la Yahshua, pe orekoha poder. Nde ra'y réra, Yahshua HaMashiach. Ha'éma hína. Uhu. Día diferente, día de liberación, lo mitã. Ministración de parte del Padre. Gloria a Yahweh. Ñatũi ñasẽ ko versículo he'íva. Hay una unción. Hay una unción aquí. Yahweh viene junto a ti. Recíbelo. Vamos, quítense de vosotros toda amargura. Quítese de vosotros todo enojo, pochy vai ereko va'ekue, ipe'áke, ipe'áke, renunciáke, perdonáke. Ág̃a la nde, ág̃a la ne entristecepa, ág̃a la ne amargapa oiko, ome'ẽmane che irũ, ome'ẽmane, basta ya. Porque ápe la palabra ñane ministra hína jave. Mm. Sí, che irũ. Gritería, maledicencia, toda malicia. Umi ojejapo va'ekue nde ári ko'ág̃a opa, hykupa, osapukái vaipa va'ekue nde lo mitã nde upéicha che jey, no, alto. Maledicencia, maldición ojejapi va'ekue nde ári ko'ág̃a oso, okapu, hendy, naheñoivéima, ndahi'avéima. Tú eres bendito de Yahweh ahora, bendita de Yahweh. Opáma hína pe maldición ojejapi va'ekue nde ári, taha'e ha'éva, nde abuela, nde tatarabuela, nde túa, nde ru, nde sy, ne hermano-kuéra ojapi va'ekue nde ári maldición ndovalevéima, opa, opoti, ndovalevéima upéva. Bendición oĩ ne g̃uarã, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Recíbelo! Éa ha'éma hína. Mba'épa oipotave? Que el Padre te bendiga, Yahweh te bendiga y haga resplandecer su rostro maravilloso sobre ti esta hora. Bendito sea el nombre de Yahweh. Ko'ág̃a oúva ne, ne visita por medio del Espíritu Santo. Gloria al Padre. Japítati bendición de ári nde ko'ág̃a pueblo de Yahweh ta hína. Japítati palabra de bendición oĩva péva ko, ko Biblia-pe. Número, número ahekáta. Eh, asentí che korasõme. Éxodo, Levítico, Número. Ave. Ehendúke péva. Nde rerecibía hína ko liberación ha nde ko'ág̃a ejedecidía por Yahshua HaMashiach. Nde ko'ág̃a eréa hína aguardáta che la mandamiento porque aguardáta ko'ã diez mandamiento ha la Yahweh chembo'éagui ley mandamiento-kuéra porque añandúma ou la liberación. Péa la aréma aikotevẽ va'ekue. Bueno, ko'ápe oĩve ndéve g̃uarã bendición. Porque nde ha'e ko'ág̃a guive ndaha'éi peteĩ ciudadano común, ndaha'éi peteĩ persona común, ndovaléi mba'everã, nde peteĩ hijo e hija de Yahweh, nde peteĩ ciudadano israelita. Héẽ, uetatatata, por el sacrificio de Yahshua HaMashiach. Héẽ, ndaha'evéima peteĩ vyrorei hína. Héẽ, ha ndéve g̃uarã péva ko bendición peẽ pecherendúva, ejapysakáke. Ápe he'i, Yahweh te bendiga y te guarde, Yahweh ilumine sobre ti su rostro y te favorezca, Yahweh dirija a ti su rostro y ponga en ti paz. Aleluya. Yahweh tanderovasa mbarete porã ha Yahweh tanemo'ãmbaite entéro mba'e vaígui. Yahweh kena tomomimbi pe hova nde rova ári ha nde rekove ári. Tomaña nderehe ára ha ára, ha tove tome'ẽ nde upe favor nde reikotevẽva, upe bendición nde reikotevẽva. Jaguekena tomomaña nde rekove ári pe hova, toñatende nderehe ha tojesareko nderehe, ha tomoĩ nde pype ipy'aguapy ha'éva Shalom, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Péicha, che, kotedia ára, amoĩ avei Yahweh réra ne akã ári ha nde rogagua ári, ha ne situación toe topa ivaíva ha tojevolea porã ndéve, pórke Yahweh réra ko'ág̃a oñeimboka nde ári, nde pype, pórke ápe he'i, Así pondrán ellos mi nombre sobre el pueblo de Israel, y yo lo bendeciré. Eres bendecido de Yahweh, ya no eres maldecido de nadie, no eres maldito ni maldita de nadie, tú eres bendito de Yahweh, en el nombre de Yahshua HaMashiach, recibe esta bendición. Amén. Maimína hína, péa ha'éma hína. Ha che lo mitã. Ay, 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 qué vi, qué. Ni che naimo'ãi ko'ã mba'épa la Yahweh mba'éichapa ojapóta hína aja. Mm. Eh, ha'e. Qué tremendo. Eh. No, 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 ndaiporivéma motivo evivi hag̃ua en amargura. Ani péicha esegíti upe vieja naturaleza de ira, de grito, eh, eh, ofensa, calumnia, eh, siguiendo la, la, todo tipo de maldad ya. No, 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 no. Opáma, opáma, opáma. Ko'ág̃a nueva criatura. Eh. Nde rekotĩ naturaleza pyahu ko'ág̃a. Eh. Bendito, bendita de Yahweh. Santo, santa, limpio, limpiada por la sangre de Yahshua HaMashiach, perdonado. Ani ereti ndarekoiha perdón, ereko perdón. Todo pecado tiene perdón ndéve g̃uarã. Ndéve g̃uarã todo pecado tiene perdón. Nde primera vez eju en la presencia de Yahweh. O primera vez rehendu hína péicha ojepredika ko tipo de liberación oúva de parte de Yahweh. Nde ko'ã aréma resesea chugui ha nde ere ndaikatuiha, bueno, ko'ág̃a og̃uahẽ la momento. Eh? Bendito de Yahweh, bendita de Yahweh, okambia ndéve g̃uarã la vida hína. Eh? Nueva criatura, incorporado en el nuevo pacto de la promesa, por los méritos de Yahshua HaMashiach. Eh? Erekóma upe sello, ha'éva hína pe boleto seguro ou g̃uarã día de rescate, de salvación, eh? El reinado y la vida eterna. Péva nemba'éma che irũ. Eh? Entonces, epensávo ko'ã mba'e, eh? Ehechaka, ehechaka arã la nde gozo, eh? La nde gozo pyahu, epractica el bien, eh? Lo bueno, eh? La misericordia, el perdón, eh? Péicha, enterovetéa eh, orrecibía hína péva ko vida nueva ko'ág̃a orrecibía péva ko mensaje, he'iháicha hína pe verso 32-pe, eh? Ñakambia va'erã, anivéma jajapo pe mala conducta-pe, ani jaheka la maldad mavavépe g̃uarã, ñande buénoma va'erã ko'ág̃a, jaheka la ijapo iporã memete jajapo ko'ág̃a lo mitãme. Ñakambia va'erã jahechaka jáguepe oĩha la cambio ñandepype, según versículo 32, eh, upépe he'i, Anteve, sé benigno uno con otro, misericordioso, perdonando uno a otro, como también Elohim los perdonó a vosotros en Yahshua HaMashiach. Todo tu pecado te son perdonados en Yahshua HaMashiach. Todo tu pecado te son perdonados en Yahshua HaMashiach. Opáva ko'ág̃a, ipyahuete la nde vida. Ko'ág̃a nde eñeha'ãta reguata porã, cumpliendo los mandamientos. ¿Eh? Como hijo e hija de Yahweh, eñepyrũta rehekave chugui. Ko'ág̃a che aikuaa añandu ouha peteĩ liberación poderosa nde vida-pe. Avy'aiterei. Ha péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe. Ñane programa ha ñamog̃uahẽ ijapýpe mba'eichaitépa jajedespedi ko capítulo 4-pe con una liberación tremenda che ra. Precioso Yahweh, Altísimo Yahweh. Rome'ẽ nde agradecimiento Yahweh, máiko ndéicha, oĩ otro, orekóva ko poder, ko grandeza, ikatúva ojapo ko'ã mba'e porãeta. Gracias, gracias papá querido Yahweh, nde ra'y Yahshua rérape. Péva ko liberación poderosa ha ko ministración ejapóva hína, ko palabra mbarete og̃uahẽva hína. Pa ko palabra oike a lo mitã karakukuápe iñapytu'ũkuápe ha otumbapaite a todas maldiciones. Pende poder, ha'éva la Espíritu Santo, oñepyrũva oike lo mitã retekuápe retepýpe, omonguera mba'asy, omonguera amargura, omonguera aflicciones, depresiones. Ko'ág̃a oĩ vida nueva, ko'ág̃a oĩ ñeñandu porã, oĩ ojelibera, oĩ okuera. Gracias Padre, nde rejapo ko'ã mba'e. Aguyje, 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 en el nombre poderoso de Yahshua HaMashiach. Péicha, papá querido, opa upéva ko programa ha opa upéva ko capítulo 4 ojedespedi ko'ã che oyentekuéragui, ikatu hag̃uáicha roike otro capítulo-pe, ikatu hag̃uáicha esegi ejapo pe bendición tuichaite aroha'arõva ndehegui. Nde ñe'ẽ, papi, nde ñe'ẽ kostedia ára, papá. Oh, glorioso, bendito, poderoso, altísimo, glorioso, máiko ndéicha, máiko ipu'akáta nderehe. Nebuenoiterei, nebuenoiterei, neamableterei, nekalidaiterei. Gracias, papá, gracias. Nde ra'y Yahshua rérape. Gracias, Yahshua, intercedeháre ore rehe ára ha ára. Gracias por todo. En el nombre de Yahshua ajedespedi pendehegui, Roy Emilio Vázquez. Péva ko programa héra Karai ha Torá. Hasta mañana. Bendiciones.